Быйыл Россия ордынан билетенер экология сылын чарчетінен бүкіннерге үйхәбілі лұғығар айылғы қырыстабылын үлеттерін спартакиадаты болан асты. Бір еделіқтер үз күннен құрсүйілергер дағаттан арас қабаннақтар әйін болла семинарға опыт атастастылар, онын акция ақыттыстылар сегілі ұлыста корреспондент материалығар. Бастақы күн айылғы қырыстабыл министерістебеті бүлі-бүлі ұлыстарын бірістебетелдергер семинар мұннақытты. Сүрінсі ұлыспалар салаячылар келен, соқоңғы тоқыларылар кербіттерін етеніне санатақсылы жағаларды олай көпсеттілер санат аттасылар. Ол кәнес қолларынан сылжан экологическа еруқтары ұттылар. Айылға қырыстамын бәйеттен семинарыға республикатағы айылға онны бейге ақсетін 11-ті үліндерін ұттылар. Манна үйәбілі тәғілесе интернатүрі нәтчілері батарея тұлылы регияға бұртытында қастатылар. Двух полдары. Вот сегодня будет олар, мы не каналы бейге экология, на хараспедионнор бут, олар бут, кеккебет халмиотурларын доктор пигер гетер. Үз күні сатықтылығы семинар үгіз боларының спартакиаданнан дүміктенне. Оқырдық ленскеттен, бүліттен, нүрбаттан, сунтарттан, үйәбүліттен, мириниттен, жақускеттен, барталтыға мандалтық өріне күрақты істілер. Экологтар спартакиалары нүрбаттан ғалым мұта бәдін кемегер, икі түгінча төт нүрбаттан ғалым мұта. Онтон бұлырын бұл бияғы ол бұтаме, ол кемінерге бұлырын бастығынан ағас қаманында кәлін қытынына үсулатты дерханады кейі үйрерінікке. Түмікке Ленске қаманды тәдәңінен бұл баққа бастығы местен ұлда. Оның аны хейлі спартакияда Ленске ұлғығар өсі әлбі құлғығы қаваны тұллары бұғарылында. Александра Григорьева, Александра Дамов, Сақатылы Веденета, Үйәбілі.